Halo guys, apa kabar? Semoga kalian dalam keadaan bahagia dan sehat selalu. Siang ini kita ada panggilan home service ke BSD, Bumi Serpong Damai, buat ngerjain Camry 2,4V tahun 2008 dengan mesin 2AZ FE. Pekerjaan kita hari ini yaitu general repair, penggantian tensioner dan engine mounting kanan atas. Dan alhamdulillah, cuaca hari ini cukup cerah dan mendukung perjalanan kita. Jadi jangan kemana-mana, stay tune di channel YouTube PKS Otomotif kalau kalian mau tahu gejala bunyi ngorok yang disebabkan tensioner Camry. Guys, kali ini kita lagi ada di daerah BSD nih. Lagi ngerjain mobil Toyota Camry tahun 2008 dengan mesin 2AZ FE. Yuk kita lihat. Adem sekali guys daerah sini guys. Suasananya nyaman. Nah, ini Bang Panji lagi bongkar ban sebelah kanan karena kita mau ganti tensioner SC di mesin 2AZ FE Toyota Camry ini guys. Ini lanjutan dari pekerjaan kita yang kemarin. Pas kita cek bunyi balancer shaft, itu ternyata ada bunyi lain yang disebabkan oleh tensioner yang sudah lemah pegasnya. Jadi bunyinya itu bunyi ngorok kalau ditahan gas kisaran RPM 1200 ya, posisi R. Bunyinya krok, itu dari tensioner. Jadi pegasnya udah lemah. Kita mau simulasi ini guys bunyinya. Nah, ini Camry yang kemarin balancer shaftnya hancur guys. Ya, mesin udah hidup. Kita masukin dulu posisi R. Ya, udah R. Nah, itu dia guys. Nah, itu ngorok. Oke, kita coba cek dari samping. Yuk lagi bang. Kelihatan banget gerakan dari pegas tensionernya lemah guys. Oke sip. Oke bang. Ya, jadi kita mau ganti tensioner SC. Partnya kita udah siapkan. Bunyinya ini ngorok jelas banget ya. Oke. Jadi kali ini kita mau ganti tensioner SC di mesin 2AZ Toyota Camry tahun 2008 ini. Kita udah siapkan partnya. Nah, jadi untuk ganti tensioner SC ini di mesin Camry kita perlu naik turunin mesin karena kita harus buka engine mounting sebelah kanan bawah sama atas juga guys. Karena kalau nggak diturunin itu nanti baut 14 tensionernya nih yang ini nih.
Nah, baut itu dia bautnya panjang, jadi kalau kita nggak naik turunin mesin dia nggak akan bisa keluar, soalnya mentok ke bodi guys. Nah sekalian, selain tensioner kita juga mau ganti engine mounting kanan atas karena dia udah retak guys tuh. Ya, engine mounting atas udah lepas. Ini saya lagi lepas fan belt. Nah, buat lepas fan belt mesin 2Z ini kita bengkeknya dari tensioner ini, guys. Ada baut 19 nih di tensioner. Kita ungkek, diungkit, baru bisa lepas fan belt. Ya. Ya, ini guys, kita lagi mau lepas tensionernya nih. Jadi baut yang saya maksud tuh baut itu guys. Tuh bautnya mentok. Bisa emang bang? Oh, bisa bang. Naikin lagi. Dah. Lagi. Dah. Nah, itu bisa tuh. Oke, berarti cukup dinaikin aja ya. Pakai dongkrak nih. Dongkraknya ke karter oli mesin. Ya, ini guys, part bekasnya nih. Jebol tuh ya karetnya. Part barunya di dalam. Ini part yang lama jebol guys. Tuh. Jadi karena pegasnya udah lemah, nimbulin bunyi ngorok pas di RPM 1200 ditahan. Ini part barunya, part number tensionernya ini guys. Tensioner SC. Made in Slovakia. Made in Slovakia. Kalau yang lama bang? Sama. Ada Slovakianya? Enggak ada nih. Nih Slovakia guys. Tuh. Emang harus Slovakia. Yang kita tahu kan yang ori Slovakia. Nah ini part baru tensioner ya guys. Ini part lamanya tuh udah kelihatan jebol. Jadi kita ganti, nanti kita lihat hasilnya setelah ganti tensionernya guys. Bearingnya aman bang? Aman. Seringnya sih kalau masalah tensioner di pegasnya ya. Sering nimbulin bunyi ngorok karena pegasnya udah lemah. Oke, kita mau pasang part tensionernya guys. Yuk, saya lupa jelasin nih guys. Jadi tensioner ini diikat dua baut 14 yang atas, oh yang bawahnya itu mur nih guys, 14 juga sama-sama. Kalau ini udah ikut ke tensionernya, tapi kalau diganti sebaiknya dicek juga nih kenceng apa enggak. Tadi udah kita cek kenceng guys. Nah kita mau pasang part baru tensionernya ke mesin guys. Yuk, jadi mesinnya ini cukup dinaikin aja pakai dongkrak, engine mounting bawah nggak usah dibuka, nggak usah dikeluarin ya, cukup atasnya aja tuh bautnya lepas biar mesinnya bisa naik. Oke, kita pasang dulu part barunya guys. Oke guys, kita udah selesai ganti tensioner SC sama engine mounting nih. Engine mounting udah baru kelihatan tuh. Udah cek. Udah dong, udah. Baut engine mounting ini ada 3, 1, 2, 3 baut 14. Sama ada satu lagi nih yang ikat karetnya ya, karet engine mountingnya. Kalau beli engine mounting SC sih udah dapet sekaligus ya. Jadi pas masang ke mesinnya tinggal buka 3 baut ini. Tensioner juga udah dipasang, tensioner udah baru guys, bautnya udah
Kita kencengin, 2 baut 14, satunya mur 14. Fan belt udah dipasang. Sekarang kita mau starter nih guys. Yuk starter bang. Oke, kita simulasikan seperti di awal tadi, masuk air, digas, kisaran RPM 1200 guys. Yuk lagi. Oke guys, bunyinya udah hilang nih, udah nggak ada bunyi. Bunyi ngoroknya udah nggak ada nih. Posisi air di gas kisaran RPM 1200, bunyinya udah hilang. Kita lihat dari samping. Coba bang, sekali lagi dari samping. Kita lihat gerakan pegasnya guys. Kelihatan banget gerakan dari pegas tensionernya lemah guys. Oke guys, bunyinya udah hilang nih. Oh ini engine mounting jebol nih. Coba lagi gas bang. Itu jebol. Oke, bunyinya udah hilang. Hilang bang. Ya oke guys, jadi pekerjaan kita kali ini udah selesai ya. Untuk penggantian tensioner SI sama engine mounting kanan atas di mobil Camry tahun 2008 mesin 2AZ FE. Jadi apabila ada request service, pengerjaan JR, penggantian balancer shaft, teman-teman bisa hubungi nomor kita di deskripsi guys. Oke, untuk trouble kali ini sudah teratasi, clear ya. Bunyi ngoroknya udah hilang. Pekerjaan kita udah selesai. Jadi sekian untuk sharing kita kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe, nyalakan lonceng notifikasinya untuk mendapatkan video-video menarik dan informatif lainnya guys. Oke, terima kasih guys.